Korinth mite henga Paul lekhathot nina, bung 3, chang 1na pat chang 18 chan. Athupi: Kitepna thah a lhacha pang ho. Chang 1. Keiho kiseipha pan kit kahiuvem? Ahilouleh nangho henga ahim? Nangho a kon ahima? Seiphatna lekha mi abang bang ho banga ngaija kahiuvem? Chang 2. Nangho tah chu kalekhau nahiuve. Kalungsung uva kisun, mi jousen asima ahetsoh ahi. Chang 3. Nangho chu Christa lekhathot nahiuve. Keiho lhacha natoh a kona lekha tin akilange. Lekha tuija kisun hilouva, Pathen hing lhagaova joh ahi. Song phenga hilouva, tahsa hing phenga joh ahi. Chang 4. Chule Christa vanga Pathen lama hitobang tahsan hi kanei ju ahi. Chang 5. Keiho a kona ahi ti dingin keiho chang kabulhing jou pouve. Kabulhin nau hi Pathen a kon ahibouve. Chang 6. Amatah in kitepna thah lhacha le a eibulhinsah u ahi. Lekha jema hilouvin lhagao kitepna lhacha joh ahi. Lekha jem chun athat jin, lhagao vang chun ahinsah ji ahi. Chang 7. Ahin thina lhacha panna songa kikhena kisun jeng bon, chutobang tah chun aloupin, Israel chate hon Mose mai vah pempum chu avechang thei tapouvin ahi. Hiche vah chu kemsuhsuh ahi. Chang 8. Achutileh lhagao lhacha a panna chu havah jo cheh lou ding ham? Chang 9. Ijeh inem itile themmo channa lhacha bon aloupi a ahile, chonphatna lhacha chu nasa jo cheh a loupi a ahi. Chang 10. Ijeh inem itile loupi kisah a chu loupina nasa jo chun akhokhel tah jeh chun, hiche a hin loupina anei tapon ahi. Chang 11. Amang thei ja bon chutia aloupi a ahile, imati chana um jing ding chu gamchenga loupi jo cheh ahi. Chang 12. Hitobang chu kinepna kanei jeh uva hi kahat tah a thu kasei jiu ahi. Chang 13. Chule akemsuhsuh chu avetlhum kei louna dinguva, pon maija kikhu a Mose tobang chu kahipouve. Chang 14. Ahinla amaho chu alung u atah jo cheh tan, alung u atah jo cheh tan ahi. Ajeh chu tulai gei jong hin thutep lui chu asim lai chanun, chuche pon kikhu chu aum nalai jing jenge. Christa a kisumanga ahi chu amaho dinga kilang louva ahi. Chang 15. Ahin tuni gei hin Mose lekhabu asim lai chanun, alung uva chuche pon kikhu chu aum jinge. Chang 16. Ahivangin Pakai heng lama akihei jouse a, apon kikhu chu kilamang ji ahi. Chang 17. Tun Pakai chu lhagao ahi. Ahin Pakai lhagao umna chan chu chamlhatna ahi. Chang 18. Eiho chengse vang maikhu louva phatvet sunga kive abanga, Pakai loupina chu ivet jing uva, Pakai lhagaova kona loupina a kona loupina lima kikhel a ihiuve. Korinth mite henga Paul lekhathot nina, bung 3, chang 1na pat chang 18 chan.